Pleased to announce that it has scheduled by-elections for 30th June 2026 to fill vacancies in 2 constituencies and 2 wards as follows. Lilongwe City, Bwaira constituency. The vacancy arose after the Commission nullified the electoral processes during the 2025 parliamentary elections. Machinga Mikongo constituency. The vacancy arose following the death of Member of Parliament, Honorable Jafari Musa, the late, of the Democratic Progressive Party, who passed away on 27 February 2026. Uliwa Ward in Karonga South constituency. This ward became vacant following the death of Councillor Hawkins Muntali of the People's Party, who passed away on 23 March 2026. Kanjuni Ward in Machinga Central East constituency. The ward became vacant following the death of Councillor Simplex Adamson Diwa of the Democratic Progressive Party, who passed away on 29 March 2026. These by-elections are being conducted in compliance with Section 63 of the Constitution of the Republic of Malawi, which provides that any by-election to fill the vacancy shall be held in the next quarter of the calendar year after the seat of the member becomes vacant, or if the circumstances do not permit, then as expeditiously as possible, but a by-election shall not be held where a vacancy occurs within 12 months before the holding of a general election. At this juncture, allow me to present highlights of the calendar of the activities between now and polling day on 30th June 2026. Registration of voters. The Presidential, Parliamentary and Local Government Elections Act mandates the Commission to conduct voter registration for a period of not less than 7 days and not more than 14 days. Therefore, for these by-elections, the Commission resolved to open voter registration centers for 7 days from 12th to 18th May 2026. Registration centers will open at 8 a.m. and close at 4 p.m. throughout the period, including Saturdays and Sundays where applicable, without observing a lunch break on any of the days. On the last day for voter registration, that is 18th May 2026, the Elections Management System will close the election management devices for voter registration at 4 p.m. Therefore, eligible voters are encouraged to present themselves at voter registration centers to process their registration earlier than 4 p.m. on the last day. The Commission will register eligible voters aged between 18 and above, or those who attain the age of 18 by 30th June 2026. We must emphasize that those registering must be eligible voters who did not register for the 2025 general election or for the 17th March 2026 by-elections. No transfer of voters. All stakeholders are advised that there will be no voter transfers in these by-elections. Those who registered in the past elections in other areas but have now moved into the by-election areas are not eligible to transfer or register afresh for these by-elections. Inspection of the voters' register. For these by-elections, the Commission has provided 2 days, that is 30th and 31st of May 2026, when all registered voters, including those that registered for the 2025 general election, will verify their names in the voters' register at the center where they registered. This is a very important exercise, and the Commission is encouraging all registered voters in the by-election areas to participate in the process. For this exercise, the centers will open from 8 a.m. to 4 p.m. without observing lunch breaks. Registered voters will also be able to verify their details by dialing *2509# on TNM and Airtel networks for free. All registered voters are encouraged to use this facility ahead of the set dates
so that should they experience any challenges with their entries in the voters register, they will be able to present themselves at the registration centers where they can be assisted within the allocated period for inspection. During this period, the Commission is also encouraging all registered voters who lost their voter registration certificates to go to the center where they registered and get a replacement voter registration certificate that they will be able to use on polling day. Proof of eligibility to register as a voter. Persons eligible to register as voters will, in conformity with Section 12 of the Presidential, Parliamentary and Local Government Elections Act, be required to present proof of registration with the National Registration Bureau. The acceptable documents as proof of national registration will be any of the following: a valid national ID, an expired national ID. Stakeholders should take note that expired national IDs will be accepted following government's extension of the suspension of expiry dates for national identity cards to January 2027. An NRB system-generated printed slip bearing the individual's name and unique national ID number. The Commission advises that it is the responsibility of every eligible voter to ensure that they have the requisite proof of eligibility when they present to go to register as a voter. For these by-elections, there will be no staff from the National Registration Bureau at the voter registration centers to register those individuals that do not have the national ID, or to render help to those that have lost or have challenges with their proof of registration with the National Registration Bureau. Such people or such individuals are advised to visit the National Registration Bureau offices nearest to them in advance before voter registration period to be assisted. Monitoring by representatives of candidates and political parties. The Commission is informing all political parties and aspiring independent candidates that they can place up to 2 representatives at each registration center to monitor voter registration and inspection of the voter register exercises. The deadline for submission of the names of representatives to the respective Malawi Electoral Commission district election offices is 10th May 2026. For polling, political parties and independent candidates also have the right to place up to 2 representatives per polling station and per constituency tallying center to monitor polling and vote counting processes. The deadline for submission of names is 23rd June 2026. Observation of electoral activities by civil society organizations. All CSOs and individuals who wish to observe the by-election activities stationed at any registration center will be required to apply for accreditation through the respective Malawi Electoral Commission district offices. The deadline for applying to observe the voter registration and verification exercise is 10th May 2026, whilst the deadline for polling activities is 23rd June 2026. For all roving observers, they should submit their details, including a duly filled application form and passport photos, to the Malawi Electoral Commission Chief Election Officer through email on ceo@mec.org.mw by 10th May 2026. Roving observers who are accredited for the 17th March by-elections do not need to submit their details again, as their accreditation is valid up to 31st December 2026. Eligibility to contest in the by-elections. According to Section 38 of the Presidential, Parliamentary and Local Government Elections Act,
A person shall not be qualified to be nominated for election as a member of the National Assembly or a councillor unless that person is a citizen of Malawi, has at the time of nomination attained the age of 21, is able to speak and to read the English language well enough to take active part in proceedings of the National Assembly or the Council, and is a registered voter in any constituency or ward as the case may be. Electoral stakeholders should note that academic or educational qualifications like holding of a Malawi School Certificate of Education or a first degree are not part of the eligibility criteria for election to any of the two positions. Nomination of candidates. Stakeholders should note the following guidance regarding the nomination process. In all the by-election areas, new candidates are welcome to contest. This is regardless of whether they contested in another constituency or ward during the 16th September 2025 general election or the 17th March 2026 by-election. Those who were duly nominated to contest in the 16th September 2025 polls in Lilongwe Sitebwera constituency will not be required to submit new nomination papers if they are maintaining the same affiliation. Instead, they will be required to collect, to sign, and submit a letter of intent to contest through their respective constituency returning officers by 4 p.m. on 8th June 2026, declaring their interest to contest in this by-election. Should the Commission not hear from the concerned candidates by the closing date, it shall be deemed that they are not interested to contest in these by-elections. All candidates who were duly nominated in Lilongwe Sitebwera constituency but wish to switch affiliation will be required to pay the nomination fees and collect fresh nomination papers. The same applies to political parties wishing to change candidates. Where a candidate who was duly nominated to contest has successfully presented a letter of intent to contest, the party cannot withdraw him or her to replace with another candidate, even if they pay and collect nomination papers afresh without the consent of the previous candidate. In Machinga Mikoko constituency, Uliwa ward and Kanjuni ward, all candidates will be required to deposit with the FDH Bank their nomination fees before collection of nomination papers. This is regardless of whether they contested in the last elections or not. The nomination fees for the local government by-elections are as follows: 200,000 kwacha for male candidates, 100,000 kwacha for female candidates as well as the youth and persons with disabilities. For the parliamentary elections, the nomination fees are as follows: 2,500,000 kwacha for male candidates, 1,250,000 kwacha for female candidates, as well as the youth and people with disabilities. To qualify for the youth category, a candidate should be less than 35 years of age on the day of presentation of their nomination papers. For these by-elections, only those born on or after 9th June 1991 will be eligible to qualify for the youth category fee. Please note that it is the responsibility of a candidate to pay the appropriate nomination fees. Failure to do so may risk one's nomination papers being rejected. To qualify for the preferential fees for persons with disabilities, a candidate will be required to present a copy of a certificate of disability issued by the Malawi Council for Disability Affairs, MACODA. The certificate should be presented to the constituency returning officer along with the nomination papers. Candidates or their representatives are advised to deposit with the appropriate bank account their nomination fees
at the nearest branch of the FDH Bank using pre-printed deposit slips. Upon depositing the nomination fees, the deposit slip should be presented to the constituency returning officers through the District Elections Office based at the respective council offices in order to collect the nomination papers and to be issued with a general receipt. All candidates should take note that nomination papers will be available for collection from 30th April 2026 from the respective Malawi Electoral Commission district offices, and this process will continue up to 9th June 2026. Candidates should also note that nomination papers or fees cannot be swapped between candidates or political parties. The name of the candidate or political party on the deposit slip should match with the name on the nomination papers. Pre-examination and presentation of nomination papers. Candidates are encouraged to approach the constituency returning officers at any time to examine their nomination papers and supporting documents before they are submitted. In addition, the Commission has designated 8th June 2026 as the specific day when aspiring candidates or their representatives will go to their respective constituency returning officers with the nomination papers for pre-examination. Please note that this process can only be done physically and not through any other means of communication. Presentation of nomination papers shall take place on 9th June 2026 between 8 a.m. and 4 p.m. For the purposes of assuring orderliness in the process, candidates will be allocated respective presentation time slots by the constituency returning officer. Official campaign period. The campaign period for these by-elections commences on Thursday, 30th April 2026. In accordance with the law, the official campaign period shall be 60 days. Therefore, the campaign period for these by-elections will close on 28th June 2026 at 6 a.m. The campaign period is a separate activity from the nomination process. As such, aspiring candidates and their followers are free to start campaigning even before presentation of nomination papers. Stakeholders and aspiring candidates are advised that engaging in campaign-related activities after this period constitutes a criminal offense, and any individual who campaigns outside the designated campaign period will face prosecution. The Commission is urging political parties, all candidates and their followers to focus on undertaking an issue-based campaign. They should refrain from using inflammatory language because, in addition to breaking the law, this has the potential to infringe on other people's rights to campaign freely and could also stir political violence. Candidates and their followers should also note that the law has prohibited and criminalized the use of public resources for campaign purposes. This includes receiving any contribution or donations in cash or in kind from the state, any organ of the state, or any agency of the state, or any state-owned enterprise. For these purposes, public resource means any property owned by the government, an organ of the government, a statutory corporation, or a body or state-owned enterprise. Further, all electoral stakeholders are reminded that the law has banned the giving of handouts. Should anyone witness such an act, they are advised to report to the Office of the Registrar of Political Parties within 7 days of such occurrence by dialing toll-free on 4361 or sending an email to complaints@rpp.mw. Pre-checking of polling materials. The Commission has designated 29th June 2026 between 9 a.m. and 12 noon for pre-checking of polling materials in all polling stations in the by-election areas. The presiding officers will open and check all the election materials, including the packaging for ballot papers, results sheets,
and other election materials to ensure that they have received the correct materials in the right quantities. Representatives of independent candidates and contesting political parties are encouraged to be present for this exercise. However, we must state clearly that this exercise shall proceed even in the instance where political parties or independent candidate representatives fail or delay to report at the polling station. After the pre-checking process of the electoral materials, presiding officers will brief independent candidate and political party representatives on the polling processes. Polling, vote counting, and announcement of results. Polling will take place on 30th June 2026 from 6 a.m. to 4 p.m. As was the case during the 16th September 2025 general election and the 17th March 2026 by-elections, the Commission will deploy and use biometric voter verification devices for identifying voters at the polling station, along with the physical voters register. When going to vote, voters will be expected to take with them their voter registration certificate for easy identification. If any voter has lost their voter registration certificate, or indeed for any other reason they cannot find it, they should still go to the center where they registered, and the polling staff will assist them to vote once they have been positively identified in the voters register. Vote counting will be done at the same polling station, and we immediately start at 4 p.m. or immediately after the last voter has cast their ballot. Independent candidate and political party representatives will be expected to sign and get a copy of the result sheet, and another copy will be displayed at the polling station where voting took place. The presiding officer, Tally Center. The Commission is expected to announce the results by 3rd July 2026 from the National Tally Center, which will be located in Lilongwe. Accreditation of civil society organizations for voter education. The Commission wishes to inform all CSOs that were accredited to conduct voter education in readiness for the 16th September 2025 general election that their accreditation is still valid for these by-elections. Therefore, there is no need to apply for accreditation to conduct voter education for these by-elections. Voter education activities by the Commission. The Commission will use the following approaches for voter education: national and community radios, sending SMSs, production and distribution of IEC materials, sensitization meetings that will, among others, target traditional and religious leaders, loud hailers for mass mobilization, engagement and deployment of constituency, civic and voter education assistance, launch of by-election activities in their respective constituencies and wards. The Commission has arranged stakeholders meetings to launch the by-elections in the wards and constituencies on 30th April 2026 as follows. Lilongwe City Bwaila constituency at Bwaila Secondary School Minor Hall. Machinga Migogo constituency at Ntaja TDC. Uliwa ward at Hangalawe TDC. And Kajuni ward at Joho Primary School. Other parliamentary vacancies. The Commission wishes to inform the public that it is closely following the election cases under litigation in court involving parliamentary elections in Zimbahora constituency and in Sanji South constituency, which are presently before the Supreme Court. Special message from the Malawi Electoral Commission. The Commission urges all voters and electoral stakeholders to refrain from any acts of violence, intimidation, or indeed any interference with electoral activities, including registration of voters, inspection of the voters' register, polling, counting, and transmission of results.
The Commission emphasizes that every election is important and must be treated with the utmost seriousness. Therefore, all eligible citizens are encouraged to register and to participate in the electoral processes for these by-elections. The Commission further calls upon political parties, aspiring independent candidates, and stakeholders to use these by-elections as an opportunity to promote inclusive participation, particularly by encouraging women, persons with disabilities, and the youth to contest as candidates. Finally, the Commission assures all stakeholders of its unwavering commitment to administering these by-elections in full compliance with the laws governing elections to ensure that the process is free, fair, and credible. May God Almighty bless you and bless our nation, Malawi. I thank you for your kind attention. Malawi Electoral Commission. Ikoza kusinta zintu voti yanga. Moni ya Malawi onse. Lero bungo loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission ndilokondwa kulengeza kuti lakonzeka kupangitsa zisankho zapadera pa 30 Juni 2026 ku madera awiri a aphungu a nyumba ya malamulo komanso madera awiri a makhansala motere. Lilongwe City Bwaila constituency. Kudera limeneli bungo loyendetsa zisankho linafafaniza zotsatira komanso ndondomeko yonse ya chisankho cha phungu ya nyumba ya malamulo malingana ndi zovuta zimene zinaliko nthawi imeneyo. Machinga Mikoko constituency. Dera limeneli kuchitika chisankho chapadera chifukwa cha imfa ya amene anali phungu wa dera limeneli Bambo Jafari Musa a chipani cha Democratic Progressive Party amene anamwalira pa 27 February 2026 ku Liwa Ward, Karonga South constituency. Dera limeneli kuchitika chisankho chapadera chifukwa cha imfa ya kansala wa dera limeneli Bambo Hawkins Munthali a chipani cha People's Party amene anamwalira pa 23 March 2026. Kanjuni Ward ku Machinga Central East constituency. Dera limeneli kuchitika chisankho chapadera chifukwa cha imfa ya kansela wa dera limeneli Bambo Simplex Adamson Diwa a chipani cha Democratic Progressive Party amene anamwalira pa 29 March 2026. Zisankho zapadera zimenezi zikuchitika kutsatira gawo 63 la malamulo akulu a dziko lino kapena tinene kuti constitution. Gawo limeneli limafotokoza motere: zisankho zapadera ziyenera kuchitika gawo la miyezi itatu lotsatira la kalendala pambuyo poti mpando wakhala opanda woyimirira. Ngati pali zolepheretsa ndiye kuti chisankho chapadera chikuyenera kuchitika mwachangu momwe zingathekere. Komabe zisankho zapadera sizingachitike ngati kwatsala miyezi 12 kuti chisankho chachikulu chichitike. Pakadali pano, amayi ndi abambo, ndiloleni kuti ndifotokozere mwachidule ndondomeko ya ntchito zazikulu zomwe zichitike kuyambira pano mpaka tsiku la chisankho chapadera pa 30 Juni 2026. Kalembera wa voti. Lamulo loyendetsera zisankho za presidenti, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala limanena kuti bungo loyendetsa zisankho lipange kalembera kwa nthawi yosachepera masiku 7 komanso osapitirira masiku 14. Pa zisankho zapaderazi bungo loyendetsa zisankho lizatsekula malo akalembera wa voti kwa masiku 7 kuyambira pa 12 mpaka pa 18 May 2026. Malo olembetsera azatsegulidwa kuyambira 8 koloko mmawa mpaka 4 koloko masana tsiku lililonse, kuphatikizapo loweruka ndi la Mulungu, kupopanda kupuma pa nthawi ya nkhomaliro. Pa tsiku lomaliza la kalembera wa voti lomwe ndi pa 18 May 2026, makina adzasiya kulembetsa anthu ikadzakwana 4 koloko masana
ngakhale panzere padzakhale anthu. Choncho onse ofuna kulembetsa mkaundula wa voti akulangizidwa kupita kumalo akalembera wa voti mu nthawi yabwino kuti akathe kulembetsa nthawi yotseka isanakwane. Oyenera kulembetsa mkaundula wa voti ndi onse amene akwanitsa zaka 18 zakubadwa kapena kuposera apo, kapenanso amene adzakwanitse zaka zovotera pofika pa tsiku loponya voti pa chisankho chapadera lomwe ndi pa 30 Juni 2026. Anthu amenewa akhale kuti sanalembetse nawo mkaundula wa voti pa chisankho chachikulu chimene chinachitika pa 16 September 2025, komanso sanalembetse nawo mchisankho chapadera chimene chinachitika pa 17 March chaka chino. Omwe analembetsa kale pa chisankho chachikulu mu 2025 komanso pa chisankho chapadera pa 17 March 2026, kaya anavota kapena sanavote, amenewa sakuyenekera kulembetsanso. Kumbukirani kuti kulembetsa kuposera kamodzi mkaundula wa voti ndi mulandu. Palibe ma transfers kapena tinene kuti palibe kusintha malo ovotera. Bungwe loyendetsa zisankho likudziwitsa anthu onse kuti pa chisankho chapadera chimenechi sipakhala kusintha malo oponyera voti kapena tinene kuti transfer. Onse amene analembetsa voti kumalo ena ndipo asamukira kudera kumene kuli chisankho chapadera sakuyenera kuponya nawo voti pa chisankho chimenechi, koma ngati akufuna kupikisana nawo akhonza kutero. Kutsimikizira mayina mkaundula wa voti. Pokonzekera zisankho zapadera zimenezi, bungwe loyendetsa zisankho lidzatsegula malo onse akalembera wa voti kwa masiku awiri, pa 30 ndi pa 31 Meyi, kuti anthu onse amene analembetsa mkaundula wa voti apite kukatsimikizira mayina awo mkaundula wa voti. Malo akalembera wa voti adzakhala otsegula kuyambira 8 koloko mmawa mpaka 4 koloko madzulo. Tipemphe onse kuti adzapite kumene analembetsa voti ndi kukatsimikizira mayina awo, chifukwa zimenezi zimapereka danga kuti ngati pangapezeke zovuta tikonze lisanafike tsiku loponya voti. Komanso dziwani kuti mukhonza kutsimikiziranso dzina lanu mkaundula wa voti kudzera pa foni ya m'manja poyimba *2509# mwaulere pa nambala za Airtel komanso za TNM. Mukhonza kugwiritsa ntchito foni ina iliyonse ngakhale yobwereka, ndiponso foni imodzi ikhonza kugwiritsidwa ntchito ndi anthu angapo. Bungwe loyendetsa zisankho likulimbikitsani kuti mupange izi nthawi yotsimikizira mayina anu mkaundula wa voti lisanafike, ndi cholinga chokuti ngati pali vuto muthe kupita kumalo amene munalembetsera voti kuti akakuthandizireni. Komanso dziwani kuti pa nyengo yomweyi anthu amene anataya ziphaso zawo zovotera akulimbikitsidwa kupita kumalo kumene analembetsera kuti akatenge chiphaso china mwaulere chimene adzagwiritse ntchito pa tsiku loponya voti pa chisankho chapadera chimenechi. Umboni polembetsa mkaundula wa voti. Malingana ndi malamulo a chisankho, oyenera kulembetsa mkaundula wa voti akuyenera kubweretsa umboni kuti analembetsa mkaundula wa unzika ndi bungwe la National Registration Bureau. Umboni ovomerezeka kuti munthu analembetsa unzika ndi chimodzi mwa zinthu izi. Choyamba, chiphaso cha unzika chomwe masiku ake adakalipo. Chachiwiri, chiphaso cha unzika chomwe masiku ake anatha. Chonde dziwani kuti boma linalengeza kuti ziphaso zimene masiku ake anatha zipitirirabe kugwira ntchito mpaka pa 1 January 2027. Chachitatu, kalata ya umboni imene a National Registration Bureau amakupatsani kuti munalembetsa unzika, koma ikhale yoonetsa nambala yanu ya unzika. Komanso dziwani kuti pa chisankho chapadera chimenechi malo onse akalembera wa voti simukakhala ogwira ntchito aku National Registration Bureau kuti azikalemba anthu unzika, kupereka umboni wa unzika ngati unatayika, kapenanso kuthandiza pa vuto lililonse lokhudza umboni wa unzika. Choncho
bungwe loyendetsa zisankho likulangiza anthu onse kuti ndi udindo wawo kuonetsetsa kuti ali ndi umboni oyenerera kuti analembetsa unzika pamene akupita kukalembetsa mukaundula wa voti. Mamonita a azipani komanso awopikisana nawo poyima paokha. Bungwe loyendetsa zisankho likudziwitsa zipani zonse za ndale komanso onse ofuna kupikisana nawo pa chisankho paokha kuti ali ndi ufulu oyika mamonita awiri pamalo onse akalembera komanso kutsimikizira mayina mkaundula wa voti. Mayina amenewa akuyenera kukaperekedwa pasanafike pa 10 May 2026 ku maofesi a bungwe loyendetsa zisankho omwe ali pa boma. Mayina amamonita odzayang'anira kuponya ndi kuwerengera mavoti akuyenera kudzaperekedwa ku maofesi omwewo pasanafike pa 23 Juni 2026. Azipani ndoyima paokha akukumbutsidwa kuti ndi udindo wawo kusamalira mamonita awo pa nkhani ya mayendedwe komanso chakudya ndi china chilichonse chimene angafune kuti agwire ntchito yawo moyenerera. Oonerera chisankho kuchokera mabungwe omwe si aboma. Onse ofuna kudzaonerera nawo ntchito yakalembera wa voti komanso kutsimikizira mayina mkaundula wa voti akuyenera kupereka mayina ku ofesi ya meki ya mboma mwawo pasanafike pa 10 May 2026. Komanso ofuna kudzaonerera kuponya voti ndi kuwerengera zotsatira akuyenera kupereka mayina pasanafike pa 23 June 2026 ku maofesi akukhonsolo. Kwa onse amabungwe omwe si aboma omwe akufuna kudzaonerera chisankho poyenda m'malo akalembera ndi oponyera voti kapena tinene kuti ma roving observers akuyenera kupereka mayina awo ndi zithunzi zawo ku ofesi ya mkulu woyendetsa bungwe la zisankho kudzera pa email ceo@mek.org.mw pasanafike pa 10 May 2026. Amene anavomerezedwa kuonerera chisankho chapadera pa 17 March 2026 sakuyenera kupereka mayina awo ndi zithunzi zawo chifukwa zitupa zimene anapatsidwa zigwira ntchito mpaka pa 31 December 2026. Zoyenereza kupikisana nawo pa chisankho. Malingana ndi ndime 38 ya malamulo a chisankho cha president, aphungu a nyumba malamulo komanso makhansala oyenera kupikisana nawo pa chisankho akhale kuti choyamba ndi nzika ya dziko la Malawi, chachiwiri akhale kuti akwanitsa zaka 21 zakubadwa pa nthawi imene adzapereke kalata zoyimira pa chisankho, chachitatu amatha kuyankhula ndi kuwerenga chizungu bwino kuti azitengapo gawo zokambirana za ku nyumba ya malamulo kapena ku khonsolo, chachinayi akhale kuti analembetsa mkaundula wa voti. Kupereka kalata zoyimira pa chisankho chapadera. Kwa azipani onse komanso anthu onse amene afuna kupikisana nawo pa chisankho chapadera ichi, chonde dziwani izi. Choyamba, dziwani kuti opikisana atsopano ndi ololedwa ku madera onse amene kukhale zisankho zapadera. Izi sizikutengera ngati anayima pa dera lina pa chisankho cha pa 16 September 2025 komanso pa 17 March 2026. Ofuna kuyima akuyenekera kukalipira ku FDH Bank ndi kukatenga kalata zoyimira pa chisankho ku khonsolo yawo. Chachiwiri, onse amene anavomerezedwa kupikisana nawo pa chisankho cha 16 September 2025 ku Lilongwe City Bwaira constituency sakuyeneranso kulipira ndi kukatenga kalata zoyimira nawo pa chisankho chapadera ngati sakusintha mmene anayimira. Chimene akuyenera kuchita ndi kupita kwa mkulu woyendetsa chisankho mu dera lawo kapena tinene kuti constituency returning officer ndi kukatenga, kusayinira ndi kupereka kalata yotsimikiza kuti akufunabe kupikisana nawo pa chisankho chapadera ichi. Kalata imeneyi akayipereke kwa mkulu woyendetsa zisankho ku dera lawo kapena constituency returning officer
pasanafike pa 8 Juni 2026 nthawi ya 4 koloko masana. Amene sadzapereka kalata imeneyi zidzathandauza kuti sakufuna kuyima nawonso pa chisankho chimenechi. Chachitatu, kwa onse amene anavomerezedwa kupikisana nawo pa chisankho ku Lilongwe City Bwaila constituency ndipo akufuna kusintha amene anayimira chipani kapena kuyima pawokha, akuyenekera kukalipira ndalama ndi kutenganso kalata zoyimira pa chisankho mwatsopano. Chachinayi, pamene opikisana amene anavomerezedwa kupikisana nawo mu September 2025 ku Lilongwe City Bwaila constituency apereka kalata yotsimikizira kuti akufunabe kupikisana nawo pa chisankho chapadera ichi, chipani sichingamusinthe kuti chikeponso munthu wina kuti apikisane ku dera lomwelo ngati mwini wakeyo sanavomereze. Ku Machinga Mikoko constituency, Uliwa ward komanso Kanjuni ward, aliyense opikisana nawo akuyenera kulipira ndalama zoyimira pa chisankho ku FTH Bank ndi kukatenga kalata zoyimira pa chisankho ku maofisi a khonsolo yawo. Zilibe kanthu kuti pa chisankho cha 2025 anayima nawo. Kwa amene akufuna kuyima pa ukhansala akuyenera kukalipira ku FTH Bank motere: abambo 200,000 kwacha, amayi, anthu onse amene ali ndi ulumali komanso achinyamata akuyenera kukalipira 100,000 kwacha. Pa chisankho cha aphungu a nyumba ya malamulo, abambo akuyenekera kupereka 2,500,000 kwacha, pamene amayi, anthu onse amene ali ndi ulumali komanso achinyamata akuyenera kukalipira 1,250,000 kwacha. Achinyamata akuyenera kukhala munthu amene sanakwanitse zaka 35 zakubadwa pofika tsiku lopereka kalata zoyimira nawo pa chisankho. Pa chisankho chapadera chimenechi ndi okhawo amene anabadwa patadutsa pa 9 Juni 1991 amene ali mu gulu la achinyamata. Anthu onse amene ali ndi ulumali akuyenera kukatenga kalata kuchokera ku bungwe la Malawi Council for Disability Affairs kapena tenere kuti makoda ndi kukapereka limodzi ndi kalata zawo zoyimira pa chisankho chapadera ngati umboni. Chonde dziwani kuti kuyamba kulipira ndi kutenga kalata zoyimira pa chisankho ndi pa 30 April 2026. Tsiku lotsiriza kulipira ndi kutenga kalata zoyimira pa chisankho ndi 9 Juni 2026, lomwenso ndi tsiku lopereka kalata zoyimira pa chisankho chapadera. Kwa onse azipani ndi opikisana nawo adziwe kuti ngati ndalama ikalipiridwa sipangakhalenso kusintha kwa munthu kapena chipani. Dzina lomwe lili pa lisiti la ku banki ndi lomwenso likuyenera kukhala pa kalata zoyimira pa chisankho. Kuwunika ndi kupereka kalata zoyimira pa chisankho. Onse ofuna kupikisana nawo pa chisankho akulimbikitsidwa kupita ndi kalata zawo zoyimira pa chisankho kwa mkulu woyendetsa chisankho mu dera limene iwo akufuna kupikisana nawo kuti akaziwunike ngati zonse zofunikira zalembedwa molondola tsiku lopereka makalata lisanafike. Mwapadera, bungwe loyendetsa zisankho lakhazikitsa tsiku la 8 June 2026 kuti onse amene akufuna kudzapikisana nawo pa chisankho chapadera kapena nthumwi zawo zidzapite ndi makalata awo kwa mkulu woyendetsa zisankho dera limenelo kuti akaziwunike ngati zonse zofunikira zalembedwa bwino. Chonde dziwani kuti kupereka kalata zoyima nawo pa chisankho kudzakhala pa 9 June 2026 kuyambira nthawi ya 8 koloko mmawa mpaka 4 koloko masana. Onse opikisana nawo pa chisankho akupemphedwa kuti adzasunge nthawi yawo imene adzapatsidwe ndi mkulu woyendetsa chisankho mu dera lawo kuti akapereke makalata awo. Nyengo yokopa anthu kuti adzakuvotereni. Amayi ndi abambo, nyengo yovomerezeka yokopera anthu pa chisankho chapadera iyamba mawa pachinayi pa 30 April 2026. Malingana ndi malamulo, nyengo imeneyi imayenera kukhala masiku 60.
Choncho nyengo imeneyi idzatha pa 28 Juni 2026 nthawi ya 6 koloko mmawa. Onse amene afuna kudzapikisana nawo pa chisankho chapadera ichi ndi otsatira awo ali ndi ufulu woyambapo ntchito zokopa anthu kuti adzawavotere ngakhale komishoni sinalandire kalata zoyimira pa chisankho. Pamenepa sipakhala kuti pali vuto lina lililonse. Bungwe loyendetsa zisankho likupempha onse opikisana nawo pa chisankho ndi anthu onse kuti apewe mchitidwe umene ungayambitse ziwawa ndi kusokoneza zokonzekera chisankho. Aliyense okhudzidwa ndi zisankho komanso opikisana nawo akulangizidwa kuti kupanga kampeni nyengo yovomerezeka itatha ndi mulandu, ndipo ngati wina angapezeke akupanga izi, lamulo lidzagwira ntchito pa iyeyo. Opikisana komanso owatsatira awo akuyenera kudziwa kuti kugwiritsa ntchito katundu wa boma pa nyengo ya kampeni ndi mulandu. Izi zikuphatikizapo kulandira ndalama kapena zithandizo zina kuchokera ku boma kapena bungwe lina lililonse la boma. Kuonjezera apo, aliyense okhudzidwa ndi chisankho akukumbutsidwa kuti mwa malamulo ndi zoletsedwa kupereka mphatso kapena tinene kuti kupereka ma handouts ndi cholinga chofuna kukopa anthu pa chisankho ichi. Ngati wina angaone izi zikuchitika, akuyenera kudziwitsa ofisi yoyang'anira zakalembera wa zipani kapena tinene kuti a Registrar of Political Parties pasanathe masiku 7 zitachitika zimenezi poyimba lamya yaulere pa nambala iyi 4361 kapena kutumiza email pa complaints@rpp.mw. Kutsimikiza za katundu wa chisankho amene wafika pa malo oponyera voti. Komishoni yakhonza tsiku la 29 June 2026 kuti lidzakhale tsiku lotsimikizira za katundu wa zisankho ku malo onse oponyera voti, kuyambira nthawi ya 9 koloko mmawa kulekeza nthawi ya 12 koloko masana. Akuluakulu oyang'anira zisankho azatsegula ndi kuona katundu ndi zipangizo za zisankho ngati zili zolondola komanso zokwanira. Zinthuzi ndi monga ma ballot paper, mapepala olembapo zotsatira kapena tinene kuti ma result sheets ndi zina zonse zofunikira poponya voti. Oyimirira zipani komanso amene akuyima pawokha pa chisankho akulimbikitsidwa kuti adzakhalepo pa ntchito imeneyi. Chonde dziwani kuti ndondomekoyi idzapitirirabe ngati mamonita azipani kapena ama independent candidate adzachedwe kapena kulephera kubwera kumene kumalo oponyera voti. Komanso dziwani kuti ikadzangotha ntchito yotsimikizira katundu wa chisankho padzakhala maphunziro owafotokozerera ndondomeko ya chisankho kwa mamonita komanso oonerera chisankho kapena tinene kuti ma observers pamalo oponyera voti. Kuponya voti, kuwerengera mavoti komanso kulengeza zotsatira za chisankho. Amalawi anzanga, kuponya mavoti kudzachitika pa 30 Juni kuyambira nthawi ya 6 koloko mmawa kulekeza 4 koloko masana. Monga mmene zinalili pa chisankho chachikulu pa 16 September 2025 komanso chisankho chapadera chimene chinachitika pa 17 March 2026, komishoni idzagwiritsa ntchito makina a biometric voter verification devices komanso kaundula wa voti wa buku pofuna kuzindikira ndi kutsimikizira anthu oyenerera kuponya voti. Popita kukaponya voti, oponya voti akuyenera kutenga chiphaso chawo chovotera kuti ntchito yofufuza dzina lawo mkaundula wa voti ikakhale yophweka. Ngati chiphaso chinatayika kapena sanathe kuchipeza pa tsikulo, akuyenera kupitabe kumalo omwe akuyenera kukaponya voti ndipo akathandizidwa ndi ogwira ntchito azisankho pamalopo kuti akapeze ndi kutsimikizira dzina lawo mkaundula wa voti. Kuwerengera mavoti kudzayamba anthu akadzamaliza kuponya voti nthawi ya 4 koloko kapena pamene munthu wotsiriza kukhala pa nzere nthawi yotseka isanakwane waponya voti. Mamonita akuyenera kusayinira ndi kutenga zotsatira za zisankho pamalo pamene iwo amagwirapo ntchito.
mkulu oyang'anira chisankho pamalopo adzatengera zotsatira kupita nazo ku constituency tale center kumene akaziphatikize ndi kuzitumiza pamakina komanso pamanja kupita kumalo onkhetsera zisankho akulu ku main tale center. Komanso dziwani kuti zotsatira zidzakhomedwa pamalo onse oponyera voti kapena tinene kuti pa polling station, komanso malo onkhetsera mavoti kapena tinene kuti ku constituency tale center. Commission ikuyembekezera kudzalengeza zotsatira za zisankho izi pa 3 July 2026 kuchokera ku main tale center ku Lilongwe. Chilolezo cha mabungwe ophunzitsa anthu za chisankho. Bungwe loyendetsa zisankho likudziwitsa onse amabungwe omwe si aboma amene anavomerezedwa kuphunzitsa anthu za chisankho kuti chilolezo chimene anapatsidwa kale chikhala chikugwirabe ntchito mu zisankho zapadera izi ndipo sakufunikiranso kupeza chilolezo china kuchokera ku commission. Kuphunzitsa anthu ndi kumemeza anthu za chisankho. Mwa iyo yokha pofuna kuphunzitsa ndi kudziwitsa anthu za chisankho, bungwe loyendetsa chisankho ligwiritsa ntchito njira izi. Choyamba, kuyika mauthenga pa wailesi, makamaka mawailesi akumudzi komwe kuli chisankho chapadera kapena tinene kuti community radio stations. Chachiwiri, kutumiza mauthenga pa foni ya m'manja, ma SMS. Chachitatu, kukonza ndi kugawa mauthenga osiyanasiyana a chisankho. Chachinayi, kukumana ndi mafumu komanso atsogoleri a zipembedzo kuwapatsa uthenga kuti akaphunzitse anthu awo. Chachinayi, kugwiritsa ntchito chinkuzamawu kukafikira anthu m'madera onse mmene kukhale chisankho chapadera, komanso kulemba alangizi a chisankho kapena tinene kuti ma constituency civic and voter education assistants omwe akayikidwe ku madera onse amene kuli chisankho kuti azikaphunzitsa anthu. Kukhazikitsa ndondomeko ya chisankho m'mawodi ndi ma constituency. Amayi ndi abambo, bungwe loyendetsa chisankho yakonza mikumano pa 30 April 2026 ndi onse okhudzidwa ndi zisankho monga atsogoleri a zipani, mabungwe omwe si aboma, komanso ofuna kuyima nawo pa chisankho kuti tikakhazikitse ndondomeko ya zisankhozi m'mawodi ndi ma constituency, ndipo ndondomekoyo ili motere. Lilongwe City Bwaila constituency pa Bwaila Secondary School Minor Hall. Machinga Mikoko constituency pa Ntaja TDC. Ku Uliwa wodi pa Hangalawe TDC. Komanso ku Kanjuni wodi pa Joho Primary School. Chonde dziwani kuti misonkhano imeneyi idzikayamba 9 koloko mmawa. Madera amene chisankho sichichitika panopa. Bungwe loyendetsa zisankho likudziwitsa anthu onse kuti tikutsatira bwino lomwe milandu ya chisankho ya Nyumba ya Malamulo ku Mzimba Hora, komanso ku Nsanje South yomwe idakali ku khoti pakadali pano. Choncho bungwe la chisankho likhala likudziwitsa bwino lomwe zonse zimene zingafune kuchitika ku madera amenewa malingana ndi malamulo komanso zigamulo zimene zitachokere ku khoti. Uthenga waofunika pa zisankho zapadera. Bungwe la Malawi Electoral Commission likulangiza onse okhudzidwa pa zisankho kuti apewe mchitidwe wa ziwawa, kuopsezana, komanso kusokoneza ndondomeko za chisankho. Bungwe la Malawi Electoral Commission likufuna kulimbikitsa mtundu wonse wa Malawi kuti chisankho chilichonse ndi chofunikira. Choncho wina aliyense amene alovomerezeka ndi malamulo akuyenekera kutenga nawo mbali kukalembetsa komanso kukaponya voti. Bungwe loyendetsa zisankho likulimbikitsa azipani ndi ena onse okhudzidwa pa ndondomeko ya zisankho izi kuti atengerepo mwayi opereka danga komanso kulimbikitsa azimayi, anthu aulumali komanso achinyamata kuti atenge nawo gawo pa zisankho izi ngati makandideti.
Pomaliza, bungwe la Malawi Electoral Commission likutsimikizira anthu onse kuti ndilokhonzeka kugwira ntchito ya zisankhozi motsatira ndondomeko zoyenera komanso malamulo a zisankho kuti tikhale ndi zisankho zachilungamo komanso zovomerezeka. Ambuye akudalitseni, adalitsenso dziko la Malawi. Zikomo kwambiri chifukwa chakumvetsera kwanu. Last year, I teamed up with the European Union to visit Mulanje and see the impact of its partnership on local businesses. I learned that a small spark can ignite lasting change.